Khoroksa Phano, Komorthung, Gemathung, Morke Haus Sogwithung, Kaitor Muchungjakya. Joto borok muthangjakthung. Aboni bagino lama. Yes, lama khlai Jishu Kristono rohorkha. Tabuk a Jishu Kristono poito khlainero. A Jishu Kristono bokhabai poito khlai subrai hene goshinero. Borokni bagi mol brumni langma. Ambagi Jishu Kristo so. Khoroksa Phano. Karjakthung abo Muchungjakya. A paithakni salo joto no tisajakthung. Joto borokno Kaitorni nukhungo mol brumni bagi जों सासाके तंथगै खाथुम खासाके मा तंथों आबुनि बागैनो बबाय थां अ संसाराव फायो नों आं सकागै माइनाङै दंमोन सुमजोबनो बसकाखा नों आं यगै फाइमेङै दंमोन आरोनि बसनो फियखा अबनो सिनि सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बेबाग बिनि साकारो जखा हामियारकनो बेबाग का हामसिनि थानि आफारका ताबुक साव पयतो ख्लायो बनो बसे जिसु थैका थाङै बासाखा साव पयतो ख्लायो O Jishunani lama ani bagai langma sabo poito klai. Je bekhabai poito klainai langma amol brumni langma bini bagino. Amol brumni tongthai sung sasa Kaitorni nukhungo bini bagino. Hallelujah. Nangmo tomono poito klayo ke mol brumni langma bini bagino. Khasrangni tongthokdi Kaitor chungno belai ke hamjago. Botchungno kibiya botchungno yakariya. Amen. नों सेतिनि आं मानो आं सिउ हनै सागबाय थां सिजागै फानि याप्रि सै दंना बाट Kaitor के ताबुक बनरो नासिङै दङ नों खाकि फिलदों तां हिमाले दिनै नों खलाय दंमोन सामुं हमं आव बेबां सासाजाकनो फेबा जे गोथां दङै जे निनि लांमा दिनै गोथाङा गोथां बायके नों जे सामुं खलायमा दंमोन आ गोथांनो मलब्रुनि गोथां खलायमा नायबा Kaitor सिमिनो जरा मागनां ता खलायसिबि Bekhabai Jishuno poito klaidi. Sobrai hene goshiui a Kaitor Muchungjakmani lamo yapri shepaidi. Hallelujah. Bonono belaike hamzago. Bonono kibiya. Bonono yakaria. Tongthogdi. Amen.